Hi, Jamaica, what's up? This is your host, Kez Enriquez, for the biggest, baddest talent show, Talent Explosion on Links TV. Flow Cable 394, Oliver. Channel 45. Remember, you can call me to set up appointment for your interview. The number is 847-4934. Talent Explosion. Remember, love one, love all. Know your talent. Invest in your talent. Talent Explosion. Yeah. This is where the magic happens. I'm Dario, AKA City from CR3 Records, and I proudly support Artist Elevation 2013. Do you have the skills to compete against talented DJs, the drive to elevate that hidden star? Register for Artist Elevation 2013. To participate, contact us by email at sashkaproduction@gmail.com or artistelevation@yahoo.com, or check us out on Facebook at www.facebook.com/sashka.production. So your computer isn't working okay. Don't be disheartened. Come to Computer Genie and we'll fix it for you. Shop 12D, Portmore Mall, 988-3997 or 883-0525. Hello, I'm Ian Bennett, manager of Computer Genie. Visit or call us and ask about the Home Genie computer package. It has a 17-inch LCD monitor, HP color printer, and a computer system with an Intel Celeron processor, 2 gigabytes of RAM, 500 gigabyte hard drive, and a web camera. Call us at 988-3997 or 883-0525. Jungle Fire Restaurant, best in Portmore. Steam fish, fry fish, escovitch fish, don't talk about it. Pork, chicken, maximum. We specialize in jerk pork, jerk chicken, regular Jamaican dishes, oxtail, curry goat, we do roti, et cetera. Spoil yourself and loved ones with personalized facials, massages, skin peels, and more at Pretty Faces Beauty Studio and Spa, Portmore's first official spa at Shop 28B, Portmore Mall, across from Mothers. Other services include makeup application, product consultation, tattoos, and body piercing. For appointment and gift certificates, call us at 998-5275. Awesome! Yeah, welcome to Talent Explosion. Tell the viewers at home what's your name and also the talent that you will be displaying here today. Well, my name is MS Neagleman. But his talent, he's a singer or a DJ or, you know, how it stay? Yeah, we sing G and DJ. Sing G and DJ. Yuh hear dat? A Jamaica di man come from, a we seh multi-talented. Yuh understand mi? Yeah, Neagleman. So, when yuh realize seh yuh have di special gifts? Yuh know seh mi have di gift from mi about 15 year old. From mi start go school, we inna di class back start beat di decks, beat di decks. So yuh start beat di rhythm and ting and, yeah. Dem time deh mi start pick it up and see seh mi have it from dem time deh. About 15 year old. 15 year old, so. So, yuh realize seh yuh can sing J, DJ, 'cause same time? Yeah, I find out seh I can sing J and DJ. 'Cause once yuh can DJ and yuh mellow it up, yuh just sing J too. Alright, see it deh? Yeah, man, so, yuh get any formal training fi, like, brush it up or a just God-given talent? Yuh know seh a God-given talent, 'cause mi never choose music, a music choose mi. See it deh? Yuh hear dat? Music choose Neagleman. Neagleman nah ask nobody if him a artist. Him a tell yuh. Seh, "Listen to mi now. Mi a artist, and music come a mi door, come knock." Yuh understand? And when music come calling, yuh have to answer. Yeah. So, how yuh see dis ting yah benefit your life, Neagleman? Well, di music, it a benefit mi life, 'cause, yuh know, when we sing it, we get a income. Yeah. It a fi protect we family. Yeah, cause di baby haffi eat, though. Yeah, man, and if yuh woman nuh get fi her own, she miserable. Yeah. We love music, we eat music, and we sleep music. See it deh. So, yuh plan fi heat up some music show pon, cause di viewers dem at home waan know how we eat music, yuh know. So, yuh a go see Needle Man eat music. We nah go mek him sleep music, cause dat a go tek too long right yah now, yuh see mi? So, weh yuh see music a tek yuh, seh, inna di next 3 years time? Inna di next 3 years time, mi see Needle Man career supposed to a climb to another limit. See mi a seh, cause dem seh di longer yuh wait, yuh know, yuh see mi, yuh shall mount up like a eagle. Yeah, cause we a wait a long time yah now. Alright, so, Needle Man, yuh realize seh God gi yuh dis gift, and yuh a wait long time and nurture di gift, yuh understand? So, right about now, Needle Man a seh a time fi it soar. Yeah. Alright. So, yuh have no plans as to how yuh a go get there, though? Yeah, man, we have plans, man. Share it wid we nuh, man. Mek we know some a yuh plans dem. Cause di plans dem mi have right now, fi start do whole heap more music, start shot in out a album. Cause mi gone bout 15 song right now. See mi a seh, I've been signed to label and ting. J Cab a send on di ting. Todd's Record, Jams. So yuh see, di ting global. Needle Man nuh normal, yuh see mi? And right about now, inna di street. So right about now, we a go gi a sneak preview a one a di video we a lock in di street. Alright, you know you saw it on Links TV. Yeah, Talent Explosion. Yeah, man. Mi cyaan tek it no more, yuh know. Yuh nuh have no money, yuh know seh pickney dem fi go a school. Di bills fi pay, wah mi seh? Wah yuh waan mi fi do? Girl, nuh bother stress mi out, better yuh lef mi out, nuh bother tie mi out. She nuh wash, nuh cook, and she nuh clean di house. What this all about? And yuh a run up yuh mouth, girl. Tell me what she gonna do, girl. My love keep on dripping from you. She keep on crying, moaning. She tell mi seh she don't believe, girl. Tell me what you gonna do. My love keep on dripping from you, girl. She keep on crying, moaning. She tell mi seh she don't believe. Woman need African kick out a man. Woman need car and land out a man. Woman need love, trust and safety out a man. So she waan mash up di relation. Know seh she a work a come back a beg a grand. She and her friend a try broke di Needle Man. So mi know seh she don't have a future plan. I bet she never know she can stand di Needle Man. Tell me what she gonna do, girl. My love keep on dripping from you. She keep on crying, moaning. She tell mi seh she don't believe, girl. Tell me what she gonna do. My love keep on dripping from you, girl. She keep on crying, moaning. She tell mi seh she don't believe. Hey girl, make sure if yuh a leave Needle Man, nuh bother move wid mi dresser, nor mi divan. Cause nuff girl out a road will want a man who nah con man, neither con man. So mek mi see di girls dem want a real black man. Mi see Needle Man, him well healthy and strong. Mi nah lef out mi callaloo and mi yam. And dem fi know seh Needle Man a Ethiopian. Tell me what she gonna do, girl. My love keep on dripping from you. She keep on crying, moaning. She tell mi seh she don't believe, girl. Tell me what she gonna do. My love keep on dripping from you, girl. She keep on crying, moaning. She tell mi seh she don't believe. She acting like she don't believe. When I'm tell them that I'm gonna leave, she keep on crying, moaning, crying, moaning. She tell mi seh she don't believe, and she a broke down mi shirt sleeve, and a tell mi seh she so grieved. She seh, "Needle Man, don't leave." Tell me what she gonna do, girl. My love keep on dripping from you. She keep on crying, moaning. She tell mi seh she don't believe, girl. Tell me what you gonna do. My love keep on dripping from you, girl. She keep on crying, moaning. She tell mi seh she don't believe. Girl, nuh bother stress mi out. Better yuh lef mi out. Nuh bother tie mi out. She nuh wash, nuh cook, and she nuh clean di house. What this is all about? And yuh a run up yuh mouth, girl. Tell me what she gonna do, girl. My love keep on dripping from you. She keep on crying, moaning. She tell mi seh she don't believe. girl. Tell me what you gonna do. My love keep on dripping from you, girl. She keep on crying, moaning. She tell mi seh she don't believe. Right about now, wi a go mek Needleman do a ting fi unu so unu can see him live in action, yeah? Alright. Global, in the street, people. Tell me what you gonna do when my love keep on dripping from you, girl. She keep crying, moaning. She acting like she don't believe. Girl, tell me what you gonna do when my love keep on dripping from you, girl. She keep crying, she moaning. She acting like she don't believe. Again, woman need African take out a man. Woman need house, car and out a man. Woman need love, trust, honesty out a man. So she want mash up mi relation. Boast bout she a work a come back a beg a grand. She and her friend a try broke Needleman. A well she never know she can't con Rasta man inna di heart of flesh. From Mount Zion, girl, tell me what she gonna do when my love keep on dripping from you, girl. She keep crying, she moaning, she acting like she don't believe. Girl, tell me what you gonna do when my love keep on dripping from you, girl. She keep crying, she moaning, she acting like she don't believe. True man tell her seh mi gonna leave. Again, woman need African take out a man. Woman need house, car and out a man. Woman need love, trust, honesty out a man. So she want mash up mi relation. Boast bout she a work a come back a beg a grand. She and her friend a try con Needleman. A bet she never know she can't con Rasta man inna di heart of flesh. From Mount Zion, girl, tell me what she gonna do when my love keep on dripping from you, girl. She keep crying, she moaning, she acting like she don't believe. True man tell her seh mi gonna leave. Girl, you keep crying, she moaning. You know why she cry? True mi tell her nuh stress mi out, better she lef mi out, cah she nuh wash, nuh cook and she nuh clean mi house. What is this all about? And she a run up her mouth. Girl, tell me what you gonna do when my love keep on dripping from you, girl. She keep crying, she moaning. She tell mi seh she don't believe. Hear di part yah. Make sure if she a leave Needleman, nuh bother move di dresser nor di divan. Cah nuff girl out a road well want a man who nah con man, neither con no man. So mek mi see di girls dem want a real black man. Dem see Needleman him well healthy and strong. And mi nah lef out di callaloo and di yam. And dem fi know seh Needleman a Ethiopian inna di heart of flesh. From Mount Zion, girl, tell me what you gonna do when my love keep on dripping from you, girl. She keep crying, she moaning, she acting like she don't believe. Hey, girl, tell me what you gonna do when my love keep on dripping from you, girl. This is where the magic happens. I'm Dario, AKA City from CR3 Records, and I proudly support Artist Elevation 2013. Do you have the skills to compete against talented DJs, the drive to elevate that hidden star? Register for Artist Elevation 2013. To participate, contact us by email at sashkaproduction@gmail.com or artistelevation@yahoo.com, or check us out on Facebook at www.facebook.com/sashka.production. So your computer isn't working okay. Don't be disheartened. Come to Computer Genie and we'll fix it for you. Shop 12D, Portmore Mall, 988-3997 or 883-0525. Hello, I'm Ian Bennett, manager of Computer Genie. Visit or call us and ask about the Home Genie computer package. It has a 17-inch LCD monitor, HP color printer, and a computer system with an Intel Celeron processor, 2 gigabytes of RAM, 500 gigabyte hard drive, and a web camera. Call us at 988-3997 or 883-0525. Jungle Fire Restaurant, best in Portmore. Steam fish, fry fish, escovitch fish, don't talk about it. Pork, chicken, maximum. We specialize in jerk pork, jerk chicken, regular Jamaican dishes, oxtail, curry goat, we do roti, et cetera. Spoil yourself and loved ones with personalized facials, massages, skin peels, and more at Pretty Faces Beauty Studio and Spa, Portmore's first official spa at Shop 28B, Portmore Mall, across from Mother's. Other services include makeup application, product consultation, tattoos, and body piercing. For appointment and gift certificates, call us at 998-5275. Awesome! Jamaica, we have a very special guest for you today. Welcome to Talent Explosion. Tell the viewers your name and the talent you're here to display. My name is Jelaine Dawkins, and I'll be displaying a speech. Okay, Jelaine, and she will be doing speech. So, what is speech really and truly? Well, it's like storytelling and and dub poetry. And dub poetry and even Jamaican dialect, yuh understand mi? So that is what we call speech. So somewhere in the program, Jelaine will be displaying some form of storytelling or dub poetry or some talent for us, right? So Jelaine, when did you realize that you have this special talent? Well, from I was age of 3 in Ascot Basic with a man named Mr. Carson. He actually was the one that discovered that I could do speech. So Mr. Carson found your God-given talent? Yes. All right. And from there, you haven't stopped as it relate to speech? No. Would you say you have improved? Yes. A lot? Yes. All right. So, had you have any, like, formal training? No, but I got help from teachers at Ascot Primary School, like Miss Hilton and Miss Barrett and sometimes Miss Shank. Okay, so you'd say your school is more or less supportive of the talents? More supportive. Okay, okay. So how does this talent benefit you so far, though? Well, it benefits me by going on Daily Gleaner and doing speech at my school and other functions. Okay, so you have been in the Gleaner? Yes. I don't want to take her light, you know, a superstar unu a look pon, you know. In time to come, a she a go bless up on the TV screen with whole heap of movies and dem thing deh. You have dem intention deh? Yes. Yeah, man. A movie star yuh a look pon, man. Yuh understand? And remember seh, look pon her face, yuh soon a see her pon stage. Yuh understand mi? Yeah, a Jelaine, right? Yes. All right, straight. All right, so what are some of the changes weh yuh a look for inna your life as it relate to your talent? Well, I would want to be a actor and A actress. Yes. Yeah, a performer, which is a actress, right? Yes. Nice. So you want to go both in film and stage and Yes. All right, so apart An American actress. Like an American actress? Yes. But yuh see right now, Jelaine, Jamaican a go hard inna the whole movie industry, yuh know. So gone are the days when we need fi fly go America to become movie stars. Yuh can stay right here so inna Jamaica and people spend millions fi get yuh product. Yuh understand mi? Yes. So nuh mek the border, the country border, bother yuh dreams. Go hard at it, right? So how yuh going start now fi realize that dream deh to become that actress? Well, I would spend more time on saying my speech. Saying your speech. Yes. Also, be aware that they have what you call auditions. So you might can look up in the newspaper, listen to the radio, listen to the television for auditions, and ask your mommy to carry you to auditions. I am sure a lot of director and producers are out there looking in on Jelaine now And with a raw talent, it endless. If yuh see where yuh can give her di opportunity, then go ahead. A Talent Explosion, wi seh Links TV, Oliver 45, Flow 394. Remember, yuh can call mi at 847-4934 to set up yuh appointment for interview. Anyway, mi nuh inna di bag a talk, and never mi alone unu come yah fi see. Wi a go mek Jillian do her ting, yeah? Talent Explosion! Pave di way, dem, pave di way. Pave di way, dem, pave di way. Daddy Marcus, pave di way. Up, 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 E Mighty Race. Sam Sharpe, bun down di place. Him never like how dem a treat di slaves. Mama Nanny, hot up di place. She run di British soldier out a wi race. Pave di way, dem, pave di way. Pave di way, dem, pave di way. Bogle, him pave di way. I rather die on yonder gallows than be a slave. Start di march to King's House gate. Bogle never live fi see it, but him pave di way. Pave di way, dem, pave di way. Pave di way, dem, pave di way. George William Gordon seh stand up fi yuh right. Nuh mek dem oppress yuh. Get together and fight. Pave di way, dem, pave di way. Pave di way, dem, pave di way. Alexander Bustamante, Mister Governor, seh treat di working class better than this, or mi a go a prison fi it. Pave di way, dem, pave di way. Pave di way, dem, pave di way. Norman Manley seh, let di people decide. Democracy, wi seh, stand up with pride. Di people build this country, they too have a choice. Pave di way, dem, pave di way. Pave di way, dem, pave di way. Martin Luther King, dream come true. Look at me and you. Malcolm X, him never mean necessary. Wi have a black president, now dem a worry. Mi glad Rosa Parks move at di front a di bus. 'Cause if she never move, wi woulda reach at di back a di bus. Thanks, Harriet Tubman, fi tek di risk. Wi need woman like yuh in a time like this. Once upon a time, Anansi did have one wife wid one big pig. Every day Anansi look pon di pig and him mouth water fi it. Him must a dead fi get it fi eat, but him know him wife nah gi him so soon. So him think, and him think, and him think, until him work and brain pon her. One day when di wife come from field, she see Anansi kibba up inna bed. Di poor old woman get frighten and seh, "Anansi, sweetheart, what's di matter?" Anansi seh, "Lord, mi wife, dis a di last a mi. Mi a go dead dis time. Mi belly, oh, mi belly." Di old woman seh, "Yuh want mi to call di doctor?" Anansi seh, "No, mi wife, nuh call no doctor. Mi nuh like it too much trouble." But how she see Anansi a groan and a gwaan, she set out fi go call doctor. As di woman turn her back, Anansi run inna him doctor suit and go meet him wife. Yuh see, when Anansi see him wife hear him, "Good morning, Missus Anansi." Di wife seh, "Morning, doctor. I was just coming to yuh, yuh know." Anansi seh, "What's di matter?" Di wife seh, "Why, mi see Anansi groan distressful pon di bed. Mi a wonder a wah happen to di Anansi." Anansi seh, "Why, dis look serious. It looks like Anansi have cravenitis and it needs to be cured with pork." "Pork, sir?" "Yes, pork, and a lot of it too. Do you have a pig?" "Yes, but," Anansi quick stop her and seh, "Shame. Shame. If yuh got a pig, how yuh tek it so hard fi save yuh husband life wid it? Now, go home and kill di pig and give di whole lot to yuh husband. Nuh tek a crisp, nuh tek a pinch. Give all of it to him. Is that clear?" Yes, as she gone home to her husband, Anansi run back inna di field, and dat time deh him a dead wid laugh. Why? Jump back inna him bed and start groan. When di wife come back, she tell him di news. Anansi get out and seh, "No, mi nah kill di one pig weh have, mi rather dead." She force Anansi and she force Anansi and she force Anansi until Anansi seh, "Alright, since yuh force mi, but it grease mi heart." Di wife kill di pig and gi Anansi. Anansi grown up and grown up to di fireside. Put di pig over di fireside, eat it likkle by likkle until him belly full. But di way how Anansi so greedy, him nuh waan gi him wife none. So him smoke di pig and eat it every day, likkle by likkle by likkle, until all of it done. A so smoke pork come about, and a Anansi mek it. Jackman Dora, mi nuh choose none. Talent Explosion! Remember, you saw it here on Links TV. Weh yuh seh dat sickness deh name again? Hog cravenitis. Jamaica, I waan tell yuh seh right yah now, I feel like, oh, mi have hog cravenitis. Mi nuh know if nobody out deh waan get mi some jerk pork, yuh see mi? 'Cause right now it's serious. Mi like it. Mi like di talent. Producers, open unu eyes. Directors, talent deh yah. A stock up. Yuh understand mi? Mek use a di talents dem. Mek di people dem know which part dem can, how dem can contact yuh parents so dem can get your talent if dem have a function. Well, my number is 588-6667. Yuh hear dat? 588-6667. Call her up if unu have a function, yuh understand mi? Because she well talented. Right yah now, wi waan seh a Talent Explosion pon Links TV, Flow, channel 394, Oliver, 45. Remember, yuh can call mi fi yuh appointment fi di interview, 847-4934. God gi yuh talent, so use it. Alright, yuh have nobody yuh waan big up? I want to big up the Dawkins family and my mother Elfrida Dawkins, my friend dem Vashti, Christina, Brianna, Turian, all a dem. Ascot family, Ascot a di best place pon earth. Talent Explosion! Dis mek mi waan big up my family dem and my friend dem. And di whole a mi teacher dem weh mi used to did have, yeah, 'cause, hey, di whole a unu, yuh see Jamaica? Jamaica di best place pon earth. Talent Explosion! Producers, directors, talent agents, this is your host, Kez Enriquez, for Talent Explosion, Links TV, Flow Channel 394, Oliver Channel 45. Remember, endorse wi local talent, use wi local talent, because yuh haffi nurture it too. Right? Jamaica, Talent Explosion, talent pon top a talent. Remember, call to set up your appointment for interview, 847-4934. Talent Explosion!